Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na babi, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kunak no agnanayon ama ilimid ko ti palimid ko, ngam nagkamaliak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Bobby dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Itatasin ng batan na kon, April. Kaya't ka kumangayam-am mo kadagiti dadakkel ko. Bobby, sigurado ka kaditi daytoy a desisyon mo? Oray saan asikat yakin putot itiin inawag. Nakasagana ka ang mga langon kanyak. Kat ita, iyam-amunak pa'y kadagiti dadakkel mo. Anya nga rod ngay? Kat na disgrasya mat nga rod ti amatin inawam. Kasano no maamuan dagiti dadakkel mo asaan asikat yakin putot iti daytoy. Duata lang ang makaam mo. Sika no ibagam. No kasta, agtulag ta nga rod Saan ta nga ibagbaga ti pudno? Wen, di ka madanagan. Kan uray kas pangarigan madan tanton iti anak. Ay atam to kumalat at ipas ngay ko kas pudpudno nga anak mo. Wen, April, ikarik day ta. Sige nga ron, iam-am muna kun kadagiti dadakkel mo. Hello, Nanang. Apay ngay mawag ka, anak ko. Aday baga kada kayo. Adda kadwa nga gawid inton madamdama. Sino tinadwam? Ti kaayan ayat ko, Nanang. Kayat ko ngayam-am mo kada kayo. Ay, nagsayaatan ngay anak ko. Tadagaya man kayan ayat mo. Among ka di amagagaran kamin kanitatang mo amaaddaan iti apo ko. Ala, pagsasaritaan tayon to dayta, apaman makaawid kami. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo. Apag gusto ti panagsikog mo, April. Apo ada gusto imbagada kanyak. Sigurado laki di amaragsakan da, no ibagak amasikog kan. Nga ta, Bobby? Wen, iso adi kagdanag. Kan saan mo nga ipadlaw kadakwada, asaan ko aputot ti inawam. Wen ang arod no iso ti kunam. Kat itapay lang, kayat kun ti agyaman kan ka, Bobby. Agyaman ak iti panagayat nga ipapaay mo kanyak. Awan anyaman na, April. Basta ayatan na kumamat iti napudno. Ikarik, Bobby. Ayatan ka iti napudno. Kas panang subad ko iti panangalangon mo iti dayaw ko. Nanang, tatang, kayat ko ayam-am mo kada kayo ni April. Iso ti bagbagak akaayan ayat ko. Ay na, nagpintas ka matan, balasang ko. Ay, agyaman ak, nana. Naimbag man, ta nakapasyar ka itinano mo abalay may. Tatang, nanang, kayat ko amaamuan nyo, amasikugan ni April. Ha? Anya? Ay, anya pa ilaang arod nga iti aramidan niyaw. Agkalay sa kayo na, tamasikog matgaya man tinobiyam. Saan mi pa yan napagsaritaan day tatang? April, umanugot ka kadi makikalay sa kanyak? Uwan mata, Bobby. Apay kit din asaan? Katwan mat ngagpay so, Bobby. Apay kit din asaan nga umanugot, kat masikog nga rudan. No kasta, tulagan tayo nga rudan ti kalay sata, April. Ay, balasang ko. Dagiti nga'y dadakkel mau. Adayo ti lugar mi, tata. Kan broken family ak matlaang. Patsik asandak matlaang apangan oray ibagak ka makikalay sa akon. Ay ket, datayo latan ang arod ti agtutulag. No kaano ti kalay sayaw. Maragsa nak, takayat naklata nga ikalay sa iti kastoy ang kasasaad ko, Bobby. Kasta ti panagayat ko ken ka, April. Ket manipod ita. Diyak kayata na pagsaritaan ta ti may papan iti sikug mo, asabali ti amana. Amangan numangagdapay. Sige, manipod ita, saan ko nadakdakamatan? Ken ibaga kadananang, adito'y kan ngagyan. Uwan Bobby. Paibunag tanton dagiti alikamam ije boarding house mo.
Dito ikan nga agyan, talibre. Uhan, Bobby. Bilibak mo't iti kinagagat di asawang babi. Takalan di tiyan nang kuti-akuti. Naggagat nga glako-lako iti kumpurmi iti online. Wen nga rod, nanang. Parparitak. Ngem, dinakmet dengdenggan. Ay, amangan nga agpaisun umasubraan na, kat adadakas ang mapasabak iti sikog na. Sana bali, nanang. Regular mo ti check up na? Ibagamkit di nga agina na. Uray, tagtrab-trabaho ka mo. Wen, nanang. Kasaritak tumanen ti asawak. Anay ko, Bobby, nagsakitan ti tiyan ko. Ha? Aga nakaksamot Ay na, babe, mapagkaag para iti taksi apagluganaan. Da kami ti mga sibay ti asawam. Bitbiti mo ti bag, nakaikargaan ti masapsapul ti asawam nga agpasngay. Ay, sige nga rodanang. Da kayon ti makamoy ti asawak. Umuna ako ni di kalsada. Ay na, nagpudaw matan ti apo ko may babay. Ay na, nagpintas nga ubeng. Wen nga rod, tatang. Narigatan samot ti asawam ang nagpasngay, babe. Nakatuurog pa'y laang nga aging gaita. Wen nga rod, di mo't la agriingan. Bayan tayo pa'y laang tapno makainan na. Nan, sublatak mamot ti apo ko klakay. Itay pa'y asikat imang saksaklot. Ay katuan mat Antoy, Ay. sublatag mait. Amom anak ko, ado ti mangidaydayaw iti kinapintas ni Freya nga apo ko may. Kasta ka di, nanang. Alaket, anusan nyo nga itultulod iti pagadalan na, Agtrabaho mo't nga minan ti asawak. Iti kasta, saan nga agkurang ti agpaay kada tayo? Ay, saan kami mo't nga agrekreklamo, anak ko? Maayatan kami pa'y ketdia, tamakaayayo mo't tay apo ko may. Awatin nyo dayto yung akwarta. Makitsinda kayo, nanang. Na, nagadumot daytoyan ngay. Ketwin, tapno magatang yo amin dagiti kayo agatangan. Agyaman ak nga rod, anak ko. Papa, Rabiin, saan ka di pa'y nga gawid ni Mama? Ag-overtime ngamin, anak. Mala daw asumangpet. Iso maturog kan, tapno saan ka mapuyatan. At dapay klase minton bigat. Sige nga rod, Papa. Naramid mo ka din dagiti assignment mo. Papa. Tinulungan nak itay ni Lola ang nagaramid. Very good, anak ko. Alang rod, mabalin mong ti maturog. Siya akong ti manguray kini mamam. Okay, Papa. Good night. Good night, Matt, anak ko. Pirmi tiragsak na nanang kantatang anaaddandan iti apo ko. Ngamsaan da nga amo. Asana nagtaod kanyak ni Freya. No pa'y kasta. Imbilang ko apudpud no nga anak ko. Sa anak matkid di nagbabawi. Anang ikasar kini April. Tamunak at tulungan itirikat ko. Nasingpat ni April. Naimbag ta simbangpat kan. Itay pa'y ngaur-urayan ka. Apay kainuray nakpailang. Naturog ka kumanatap no makainana ka. Sana ka rod ang makaturog no awan ka akaabay ko. Ay nalakit din ti asawak aya. Imbis ang makainanakan. Nangan kan? Saan pa ya? Mabisinak nga ruden. Ala, hinda ni dya kusina. Uray siyak. Sanak pa anangan ta inuray ka. Ay si ka talaga, Bobby. Di ka palain mo na anangan. Saan kumat nga awit ti kaldero? Kaya't ka nga rod akasangwa amangan. Ala, umay ka nga ruden tamapantamanganan. Among Bobby, nakaragrag sakak. Gaputa makitkitak ti panangipatagdanan ng kantatang iti anak ko. Ngam no maminsan, makunkonsensya ak. Ngamin, kaslaluklukon ta ida. Saan mo mat nga tapakabasulan? Tanatay mo't nga ruden ti pudpud no nga ama ti anak mo.
Ken pagayatak mat daytoy. Ken uray kasano, saan kayo mat anagbalin apadagsan kanyak? Sikapay kit din ti adda ako mitkita, tadakdakkel nga amang ti sweldo mo may tisyak. Saan mo lata maikat kanya ka makonsensya ak, Bobby? Ti amuda, apuda, ngam saan mat gayam. Kastoy langan, tapno saan ka na makonsensya? Ha? Anya? Di agaramid ta iti ading ni Freya. Iti kasta, addanton pudpud no nga apo ko da. Anya? Saan ka di amay ati insingasing ko? Iso nga umay ka man. Ay! Anya ka kadi? Ita, napatganan tikid daw mo, Bobby. Masikuga kon. Kagap-gapok lang ang nagpa-check up. Kamaudyanan na, maadaan tan iti anak. Ken maadaan mo tindananang kantatang iti pudpud no nga apo ko. Wan, Bobby, may paayan ka matlangan iti pudpud no nga anak. Imbilang kumata ni Freya pudpud no nga anak ko. Wan, amok dayta, Bobby. Kat pagyamyamanak unay dayta. Iso akinayat ko matapat gantikid daw mo. Amaadaan tamat iti anak. Gaputa nagbalin ka anasaya at nga ama ka ni Freya. Babae iti bay kadwa nga anak yo, Bobby. Ngam saan akas iti kinapu daw idi ni Freya, idi na ipasngay. Ay na, saan abalay, bakit? Kitaan nyo, nanang, tatang. Karuprupak ni baby, oh. Iso ay na, kitaag man lakay. Ay, wen anak ko. Imalakan ka ti agong kan bibig na. Naaniyag mo man, tasyak mo ti mahuba. Saanin, nanang? Nakaturog, oh. Ay, apay ngay, idi kayanak ni Freya, kat ipalubos mo asaklutan mi kanitatang baw. Apay nga itakat di mo mutan kayat, ipaidam mo mutan. Saan matakas tananang? Mala, ubayin yung aruden, tapnawan ti bagbagayo. Sumurot kan kaamapan ijajandaan. Kanayon mat animanang free at isursurot yu, no adda papanan yu. Anya asika, kuna ni Lola idikalman, nga isurot na kita. Siyak at isurot na. Rodessa, apo, inton maminsanan asikat isumurot, wan. Imo na ngamin nga imbagak ka ni manang mo, nga iso ti isurot ko. Rodessa, umay ka dito eh. Siyak ti sumurutam. Papananta, papa? Basta, makitam tumatlaeng no sa dino ti papananta. Yehey! Sige, papa. Inak nga rodan agsukat. Ay na! Nagpintas matan dito nang ipasyaram kanya, papa. Wala. No kayat mo, kanayon ka nga ipasyar. Kayat ko papa. Ningamin man ang Freya ti kanayon nga isurot da lolo kan lola. Iso ti kay kayat da. Kasta ka di? Pagkunamat iti dayta. Basta. Mas love da ni manang Freya ngam iti siya. Sana mabalin dayta. Rumbang lang aparehas ti trato da kadag iti ubing. Wenno mas kay kayat da kuman ni Rodessa. Ta iso ti pudpud nung apo ko da. Panagkunak. Panawen ang tapno maamuan dati pudno. Ita, tada tayo lang ti adda dito'y balay, tatang, nanang. Adda kayat ko nga ipudno kada kayo. Anya dayta, anak ko. Awan ko man ti planok amang ibaga iti pudno kada kayo. Ngam makadlaw mat ni Rodessa, amas kay kayat yun ni Freya. Nay, saan mo't akas ta anak ko?
Mas maayayo kami ngamin ka ni Freya. Ta iso ti umuna nga apo ko me. Nanang, ni Rodessa ti pudpudno nga apo ko yo. Saan ko aputot ni Freya? Ngam imbilang ko apudpudno nga anak ko. Nay, anya ti kayat mo asawan? Natay iti aksidente ti nakasikog kini April. Nagtulagan mi, asaan mi nga ibaga kada kayo ti pudno. Ngamita, sakon ti mangibaga iti pudno. Gaputa saan aparehas ti trato yu kadag iti ubing. Ay, imbaglaangan, ta imbagam kada kami ti agpayso anak ko. Saan mi mat gamit nga amo? Ani Rodessa gayam, ti pudpudno nga apo ko me. Ngam kidawak lata kada kayo, nga ipatagyo idang hagpadpada. Ngamin, nagbalin mat anasaya at kada tayo ni April. Awan problema iti dayta, anak ko. Hindi ka madanakan. Tagtalin adlata, ti panagayat mi ken ni Freya. Nagbaliw ti trato dagiti dadakkel ko kini Rodessa, idi naamwanda nga isu ti pudpudno nga apu ko da. Ngem awan mo tinagbaliw iti trato da kini Freya. To'y pagayam mo, Bobby. Agyaman ak pagayam Bobby iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasaya at met. No saan lata nagbaliw ti trato dagiti dadakkel mo, iti saan mo apudpudno nga anak. Tawan ti basol ti ubing kadagiti mapaspasamak iti aglawlaw na. Ala, agtultuloy ko mati urnos ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad iti naga na Bobby, manipud syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.